Świdnica jest miastem obfitującym w zieleń miejską. Historyczne śródmieście jest otoczone ładnie urządzonymi parkami, pełnymi ciekawych gatunków drzew i krzewów. Kilka takich enklaw zieleni znajduje się także poza obrębem centrum miasta. Parki miejskie są miejscem spotkań, wypoczynku i rekreacji świdniczan. W mieście istnieje 8 parków miejskich, których oferty uzupełniają liczne skwery miejskie, zadrzewienia oraz klomby. Park Młodzieżowy położony jest w obrębie ulicy Armii Krajowej, tenisowa droga, spacerowa i kolejowa. Położony jest na terenie osiedla Zwierzynieckiego. Posiada on kształt przypominający trójkąt o powierzchni około 7 hektarów. Jest on w pełni zagospodarowany. Istnieją tutaj alejki, ławki. Znajduje się tutaj dużo obniżeń i wzniesień, przez co park jest dosyć urozmaicony pod względem ukształtowania terenu. W pobliżu ulicy Wałbrzyskiej i Armii Krajowej znajdował się cmentarz garnizonowy, pochodzący z czasów I wojny światowej. W parku znajdowała się także altana z latarnią stojącą na solidnym kamiennym cokole. W roku 2005 została ona zamknięta z powodu zagrożenia zawaleniem. W roku 2020 rozpoczęto remont parku i odbudowę altany. Park Młodzieżowy przy ulicy Armii Krajowej dysponuje największą liczbą pomników przyrody. Znajduje się tam 12 drzew objętych ochroną.